Assalamu alaikum, mapiya gawii. Imanto a alongan na pemamola tano sa Delok. Katan piyangarat tano daan na marani bo a kapemolaan tano ron. Mapangarat tano sa na sekal tano pen daan sa pemolaan tano ron. Na katan a pemamola tano on nga miyapasad tano den so makal. Na go miyapangowa tano ron so manga popotaota na siyakal tano ron. Ogaid na bago tano pemomolaan na song tano daan ko pengaratan tano sa Delok. Na katan taros tano ko kaplalakaw tano ka song tano ron ko ana manga Delok nga pengarat tano ron nga pemomolaan tano. Sabap sa mapiya so mosim tano imanto ka mapiya so kiyasbang o alongan na katan miyakarantirantay so alongan. Na giyanan a miyapikir tano a psorip tano sa mbaan ka pengowa tano sa Delok. Na katan a miyakaoma tano ko ana manga Delok na pengarat tano ron den. Na siyempre miyawid tano den sa parangay kalot tano ron nga di tano kebadot so manga reregen on a badoten. Giyanan a maroni ron na manga lelebodan a badoten, ogaid na giyanan a manga ala on na manga reregen a badoten, bata bo kalota. Malo madakel a Delok san, ogaid na ba tano bo piyakadakel ka asar bo makapamola tano ron. Tistingan tano den mamola so kekowa tano ron, na o ba tano bo kawiyag, na omanan tano bo ko manga ped a gawii. Na malbod bo anan a oyagen ka asar a mapamola nga sa giyanan a lopa na magtod nanan. Na katan a pekatimaran tano den na malo madakel a miyabadot tano ron. Di tano san anan kelengan mamadot ka miyakadakdakel san anan. Ka misasager sa giyanan a manga otanak na ba bo anan o ba tano tomarimeng. Katan a giyanan a pekekowa tano ron na lagid o manga pipiya i paras ka mapiya i kato. Ino san den manga pipiya i kato a giyanan a Delok ka mapiya san mambo so lopa. Katan a miyapasad tano mamadot na pengaram tano ron so bekawan iyan ago pelebatan tano so raon iyan. Ka di niyan maomakna so raon iyan ago pekailay tano a igira pemolaan iran so manga lagid anan a pelebatan iran so raon iyan ago pegaraman iran sa bekaw. Anda giyoto den i patakaran iyan. Katan a pengaraman tano den na tag sawar bo a liyambet tano a raon iyan. Giyanan so manga popoti a Delok, aya tano san miyaoma na go banda den anan piyor a Delok. Na katan a miyapasad tano den mangaram na lagid o kiyalngalnganan sa raon. Na ko mapasad tano na tinimo tano na mbaling tano den. Na siyempre kena ba tano daan mbaling ka song tano ko pemomolaan tano ron. Na ba bo anan matiya i pemola tano ron ka kena ba bo anan madakel ka banda lima timan bo. Na go kena ba tano ron kiyaregen i mawit. Na teros tano den ka song tano ko pemolaan tano ron. Di bo anan ketay na pekaoma tano ron. Na katan a miyakaoma tano saya na sekal tano daan. Ka an kadaya i so pemolaan tano ko pamomolaan tano. Na di bo anan ketay na kepasad tano ka kena ba maolad so pemolaan tano ron ka miyakaitoito bo so pemomolaan tano. Ina ko pesekal tano na miyanengka tano margen malo a sakalen ka lagid o mategas so lopa on. Na katan a miyapasad tano den na pengowaan tano ron daan a giyanan a manga popoton. Na ko mapasad tano ron mangowa na katan a pagpoonan tano den mamola. Lagid o malo margen a kaloten ka mapepeno a bekawan iyog. Ino den mategas so lopa san ka mapepeno-peno a bekawan iyog. Na katan a pemolaan tano den ko kiyalot tano. Apiya mategas so lopa san na pemolaan tano ron ka miyanibolog a miyasakal tano. Na go asar a pegotengan o parang tano na kepakay tano ron na pamolaan. Na magtod nanan, insha Allah. Na katan miyapasad tano den mamola ka pira den mambo a kena ba bo mamomadakel. Na katan a apiya da matiya kiyabadota on na lagid o miyangalalayon so manga raon iyan. Na amay bo anan a oranan ago sii ko manga ped a gawii na kewiyag bo anan. Katan a giyanan a sabagi sa manga ped iyan na miyangapopotol den so kayo niyan. Ka lagid o da niyan makna so raon iyan. Na amay bo anan a mamakapira gawii a temos so bekaw niyan na sembi bo anan sa raon. Na go pelimpiyawan tano bo o ba pekarabong so otan on. Na go pagomanan tano pen anan sa manga ped a pamomolaan sii ko manga ped a gawii, insha Allah. Na ko mapasad tano mamola so Delok tano na di bo anan ketay na mbaling tano, daan tano san daan a domikep. Kay miyakapiyapiya san so samsambrando, apiya marantay na di ta kegdam so mayaw. Na giyoto, saya bo taman, pangnin ta a langon tano mapipiya sii ko manga darpa tano, follow and share. Salamat!